Vawisun Sunday School puitling subject inchuk nawk thei dingin Pathienin hun ṭha mi pek a, ei lawm tak zet a. Vawisun ei Sunday School subject inchuk ding lesson 13-na hi Mathai bung 12, chang 1 a inthoka chang 50-na chen a nih a. Ringnekin a sei deu met khawp el a, nisienlakhawm a bu sung ei en chieng chun, chuong lawm lawma ṭawngbul le chang tinhai bi chieng ding a um rak naw niin an lang a. Chuleiin chun buk rukin ka hung ṭhe ṭhawp a, hun sawt taluo hmang loin ei inchuk tum ding a nih a. Chu lai zinga chun vawisun a inchuk ding hi Pathien thu, theology inril tak takhai phum sa a ni tawl leiin, ṭhenkhat ta ding lem chun hun sawt taka an thil lo hriet thiem danhai khawm hung suknghing dawt el thei a ni leiin, ṭha takin ei hang ngaithlak ei nuom a. Chuleiin chun lungril inhawng tak pumin Pathien thu hi ei inchukin lo ngaithla tlang ei tih. Vawisun ei chang vawn ding hi Mathai bung 12 chang 49 le 50-na a nih a. Zuk ti mei tih. Mathai bung 12 chang 49-na. Chun a ṭhuoihruoihai tieng a kut a phar a, "En ta u, ka nu le ka unauhai hi. Tukhawm ka Pa vana mi dit zawng thaw taphawt chu ka unau le ka farnu le ka nu an nih," a ta. Pathienin mal mi sawm pek raw se. Ei chang vawn hi tuhin hrilfie naw ngei ta, a chang tawpna ṭhen ruk ei hung pakai huna ni dang ei thaw dan ang bawkin hi lai ei hrilfie lem ding a nih. Ṭhen khatna, Mathai bung 12 chang 1 a inthoka chang 14 fun khawm hi a hmasa takin hang bi chieng phawt ei tih. Hi lai hin mihriem naupa chu chawlni Sabbath Lalpa a ni thu chieng takin Mathaiin a mi suklang pek a nih. Chawlni ei ti hi Sabbath a nih a, technical tak chun. Chuleiin chun ei Sunday chawlni a ni nawh ti hi ei lungrila zuk um sien la, ei inchuk Mathaiin a ziekna hin chawlni Saturday a ni lem a. Chuleiin chun khang hun laia Judahaiin chawlni Sabbath-a an inser Saturday a thil hung tlung a nih ei inchuk ding hi ngaipawl naw ngei tih. Eini'n chawlni ei hmangna san tak chu Isu Krista a hung tho nawk ni kha kha, Isu Krista Lal le Sandamtua pawmtuhai le hnungzuituhai chun Sunday ama biekna huna ei hmang a nih ti kha ei zuk hriet nawn nawk nuom a um. Iengtin am Mathaiin hi lai chang kar 1 le 14-na hin a suklang a ei ti chun, chawlni taka thil tlung pahni a mi ziek pek ei hmu thei a. Chang 1 le chang 8-na hi a hmasa taka hang en phawt inla, hi lai chang 1 le chang 8-na hin khawlai hmun amanih a mi hril pek naw a ni sienlakhawm Isu le ṭhuoihruoihai chu rawngbawl dingin an fe lai, an fena lampuia bubil an hraw tlang a. Chuonga bubil an hraw tlang lai chun a ṭhuoihruoihai an phing a hung ṭam a. An phing a hung ṭam chun buvui chu zut thlain a ra chu an fak ti ei hmu a. Chuonga a ra an fak lai chu Farisaihai chun lo hmuin an rang an rangin Isu kawla an va complain a nih. Ka ngaituo mei mei a, Farisaihai hi lawm khawm an um ka ti a. An chet dan hi naupang school kai laia an ruolhai chet suolna zawng keka an hotuhai an va complain zung zung ang khawm kha an ang vieu el. Kawng khata chu pei deu an nih. Isu le rawihai chet suolna ding zawngin a fena taphawta an zui el chu a nih a. Chu lai zing chun chang 1 le chang 8-na kara an complain hi an dikna chin a um a. Mosie dan a bikin Leviticus bung 19 le chang 10 le Deuteronomy bung 23 chang 25 hai en chun bubila ngir buvuihai chu inzin mi le mi pasiehai fak a thieng a nih. Chu lai zing chun Exodus bung 24 chang 31-na ve thung chun Sabbath nia a ni sari nia chun butu hun lai khawm ni sien, a sik hun lai khawm ni sien, mi tin el Israel mi, Juda mi taphawt chun an chawl dinga hril an nia, iengkhawm thaw lo dingin. Chuleiin chun hi thupek hi, hi chawlni an inserna dinga thupek hi Farisaihai chun an zawm thei dan ding chun Pathien hi hmasa kai hril tang deuin dante 39 lai Mishnah Sabbath an tia chun an lo ziek thla a, bung 7 tlar 2-na chun hmu thei a nih a. Chu dante an hrilfienahai besan chun Isu a ṭhuoihruoihai thilthaw hi an hung man chat a. Thaw fuk an inti hmel khawp el. Isun iengtin am a dawn let a, ei hang ti chun thil pahniin a dawn let a. A dawn letna pakhat chu bung 3, chang 3 le chang 4 inkar hin ei hmu a. A dawn let dan chun Isu chun, David le ruolhai phing ṭam laia an thilthaw kha in hriet naw a, in tiem ve naw am a nih, tiin a hei dawn let a. Hi laia David le a rawihai phing ṭam Isun a hril hi Samuel thawn khat bung 21 chang 1 le chang 6 inkar kha a nih a. Hi lai hin David chu Lal Saulan a hnawt a, Lal Saula le sipaihaiin an phing a ṭam lut chun, thiempupa kuoma an tlan lut a. Thiempu chauin a fak thieng bei chu an va fak a. Chu chu tak el chu Isuin in tiem ve naw am a nih Pharisaihai kuoma tiin a zuk indawn a. In tiem ve naw am a nih a zuk ti hin Pharisaihai hi kawng khata chu a hmusit met ni khawmin an lang niin ka hriet. A san chu Pharisaihai kha dan hre mi an nih a. Iengkim thuthlung hlui chu an by heart am a ni ti el dingin a um a. Chu lai zinga hi laia thil thieng lo David le rawihaiin an hang fak hre loa Isu ṭhuoihruoihai thil fak an hang complain. In tiem ve naw am a nih a zuk ti tak hin a zuk sie hnuoi ve thawkhat niin an lang a nih. Aron le a thlatu thiempuhai fak ding chau Leviticus bung 24 chang 5 le chang 9-na a hril chu David le rawihai phing ṭamin an fak a. Chieng takin David-in dan a bawsiet a nih. Nisienlakhawm a dan bawsiet kha iengkhawm hril loin thiem inchangtirin a um a nih ti kha Isun a zuk hril a. Chun a dawn letna pahnina chun chang 5-na hin an lang nawk a. Hi taka dawn letna hi Numbers 24 chang 9 le chang 10-na a ṭhangsan a nih a. Chutaka chun iem a hril a, Numbers 24 chang 9 le chang 10-na hin thiempuhai chun Sabbath ni khawm ni sien rawhmang inhlan, ransa, buhum le dawn thilhai khawm Pathien nia khawm an inhlan thei a. Sin an thaw a nih ti kha Isu Kristain a zuk hril pek tawl a Pharisaihai kha. Chuleiin chun hnesaw taka a dawn lei hin Pharisaihai chun chir zuina ding an hriet naw a, an to ta, chance an zawng a. Chu a chance an zawng chu chang 6-na hmu nawkin a um a. Synagogue-a thuhril dinga Isu a hang lut chun, chu synagogue-a chun kutzeng pakhat an hmu a. Chu chu Pharisaihai chun chu kutzengpa chu khik hmuin Isu kuoma, hi hi kutzeng hi naw le Sabbath ni takin sukdam a thieng am, an hang ti khum a. Isu chun an thil hril chu a hriet zing, an thil tum khawm a hriet. Nisienlakhawm logical deuin, umzie nei deuin a hei indawn nawk a, a hang dawn let tawl nawk a. Sabbath ni, chawlniin in beram in dit em em thi tumin hmun suol ta sienla in sandam naw, in sanhim naw ding am a nih, tiin a hei dawn let a. Chu el khela mihriem chu beram nekin an hlu lem si a. Chuleiin chun chawlnia mihriem hringna sandamna ding a ni chun a thieng a nih sukdam hi, tiin a zuk dawn a nih. Kawng khata ka zuk ngaituo chun hi laia thil tlung pahnina hi Isuin a runlui deu met am a ni ding aw tina khawmin ngai thei a nih a. A san chu kha zengpa kha thi hmun suol a ni naw a. A zingahai khawm Isu hung sienla, Isu kuoma fe sien a sukdam thei ding a nih ti kha ei hriet a. Nisienlakhawm a ni la la a zuk sukdam khan Isu khawmin Pharisaihai a nghawk thawk ka ta tho niin a zuk inlang a. A chang ei hang fe kir nawk met inla, Isu chun a ropuizie chieng takin Pharisaihai kuoma chun a suklang ti kha ei zuk hmu thei a. Chang 6-na khan ṭim ṭhak loin, temple neka ropui nangni lai ka um a nih, a zuk ti khum tawl kha. zuk tiem thei ta. Ieng leia temple neka ropui nangni lai ka um a nih a zuk ti am a ni a, ei ti chun. Temple kha ei hriet angin, temple an bawl ding khan Mosiein vana inthoka a lim thla, a blueprint kha Pathienin a pek ti kha chieng takin ei hmu a. Chu lai zinga Isu'n a zuk hril tum tak chu kha a lim thla vana mi temple kha ni ta loin a tak pa Pathienin a thlang ngei, kei temple tak tak in laia ka hung ngir lem an tah ti kha a zuk hril khumna tawl a nih. Chuleiin chun dan thu a khawm ni sien la, i Pathien pa Pathien thlang a ni ta lei khan dan a hrilfienahai khawm hi a chieng bik a, a tak bik a nih ti kha Isuin annihai hre hai sien a nuom khawp el a. Chuleiin chun Hosea bung 6 chang 6-na kha, bung 9-naa a lo quote khum ta kha, hi lai hin a zuk quote khum nawk a nih. Lunginsietna chu inthawina nekin ka dit lem ti kha. Chuonga Pharisaihaiin an sel hne naw phing le tulai ṭawng taka sie ṭhat hre hmang ding, that dan ding an ngaituo ta lem a. An ngaituo, that dan ding an ngaituo chu Isuin a hriet chun hi lai ṭhen hnina Mathai bung 12 chang 14 le 21 la khawmin hi lai bung hi zuk en nawk ei ti a, a ṭhen hnina dinga. Chu Isu Krista chun an hre hmang tum, an phir ruk ṭan a nih ti a hriet chun chu lai hmun chu a fesan ta a. Chu a fesan hnung khawm chun mipui tam takin an la zui a, a zuituhai chu a sukdam pei tho a. Chu laia chun hi lai chang buk kar hin hril ding taluo a um naw a, inchuk ding, nisienlakhawm inchuk ding poimaw tak pakhat a um a, chu chu iem a ni ei zuk ti chun. Hi lai chang bung 14 le 21-a hin Mathaiin Isu Krista kha thuthlung hlui zawlneihaiin an lo hril lawk Messia a ni ngei zie a suklang nuom nawk a nih a, hi lai chang hin. Chuleiin chun chang 18 le chang 21 inkara khan Isai a hung quote nawk a, Isai lekhabu bung 42-na chang 1-a inthoka chang 4 chen kha hung quote dawkin Isu Krista chu mi hmangaitu Messia sika hung a ni zie mihai, a Judahaiin zuk hre hai sien tiin hi lai chang tlar hi a hung ziek nawk a nih. Sielmat EFCI Sunday School ei ṭan tir khan hi lai Mathaiin ieng leia a chanchin ṭha ziek am a na ti ei lo hrilna kha ei la hriet ring a um a. Chutaka chun a ziekna san a poimaw tak pakhat chu Isu Krista kha thuthlung hluia Messia a ni ngei zie mihaiin an hriet theina dingin tam tak el thuthlung hlui hi lekhabu hi a quote dawk a nih, a quote dawk a nih, a chanchin ṭha zieka khan ti kha zuk hre thar nawk ei ta. Chanchin ṭha dang ziektuhai popo a let hni neka tamin Old Testament hi a quote nasa lem a. Direct-in a quote khawm hi 60 vel a um a nih. Chu laia chun Isu Krista hi Messia hung sukfamkimtu, sukdiktu a nih ti chieng takin hmun tam taka a ziek a. Hi lai chang kar Mathai bung 12, chang 18 le 21 khawm hi Mathaiin a thil tum Isu Krista Messia hung sukfamkimtu a nih ti a zuk ziek langna a nih. Ṭhen thumna zuk fe nawk ei tih. Ṭhen thumna hi chang 22-na le 37 inkar a nih a. Hi lai thu hi a poimaw hlein ka hriet. Hi lai thu hin Isu chu Beelzebub-in a ṭhangpui tiin Pharisaihaiin an intum a nih. Mathai chang kar 22-na le 37-na hi bel chieng, zuk bel chieng nawk zuol dinga ka dit leiin a break zuk man met ei ta, a chang karhai hi, a chang kar tin hi zuk hrilfie tum ei tih. Chang 22-na hin Isu kuoma chun khawhri man pakhat an hung ṭhuoi a, khawhrina man pakhat, ṭawng thei lo le mitdel an hung ṭhuoi a. Isu chun chu ṭawng thei lo le mitdel pa chu lo sukdamin a khawhri khawm chu a lo hnawt dawk pek ngei niin an lang a. Chang 23-na, mipuiin chuong ang thil ropui an hang hmu chun, anni chu, an lungril chu maknain a sip a, anni le anni kara chun, David naupa a ni thei el dim aw hi pa hi, tiin an hang indawn ṭan a nih. Hi laia David naupa ei ti chu zuk ngaibuoi ding khawm a um naw a. Messia, Messianic title, Messia le Messia kona thuhmun tho a nih. Chuleiin chun mipuihaiin an hang thil hril tum tak chu, eini lai hin Messia ei lo nghak pa kha a hung a ni ta, a va hawi de, tiin an lungrilhai chu an nem ṭan niin an lang a nih. Chu chu chang 24-na Farisaihaiin mipuihaiin Isu Krista kha Messia a nih ti an zuk pawm ṭan ti an zuk hriet khan, an lungril an hang hle chu ning a tih. Sawisel dan ding an zawng a Isu Krista kha. An sawisel dan hi iengtin am a nia ti ei zuk ti chun, Beelzebub khawhrihai lalpa lei chauin hi mi pa hi, Isu Krista khawm kha hmingin an lam nuom naw. Hi mi pa hin khawhrihai a hnawt dawk a nih an ti a nih. A rapthlak hle an thil zuk sawisel dan hi. Beelzebub hi Setan kona le thuhmun tho a nih a. A ṭawngbul suituhai chun nasa takin an hang sui a. Ngaidan len tak tak pathumin a fe tawl a, chutaka pakhatna chun Thuthlung Hluia Lalhai pahnina bung 1 chang 2, chang 3, chang 6 le chang 16-nahai besanin Philistinhai pathien thohai lalpa, Lord of the Flies, an ti sap ṭawng chun. Chu chu le chun thuhmun ning a tih an ti a. A ṭhen ve nawk thung chun van lalpa an kona ning a tih an ti a. Chu lai zinga a pathumna chun Aram ṭawnga mi hmelma pa tina ning a tih an ti ve thung a nih. Ngaidan a tam leiin sui zau naw ngei ta. Nisienlakhawm hi laia chieng taka inlang Isu Krista khawma a hmetbel chu Beelzebub chu Setan le a hmetbel a nih a. Setan khawhrihai lalpa Beelzebub a nih ti chu ei lungrila zuk um sien la. Farisaihaiin an intumna hi ei zuk ngaituo chun lungsen khawm a um a. A san chu iem a ta ei ti chun, Isu kha khawhrihai lalpain power a pek a. Chu power a pek lei tak chun khawhri a neka hnuoihnung khawhrihai kha a hnawt dawk thei a nih tiin an zuk sam khum tina a nih a. Chu el khela Isu kha khawhrihai lalpa le inlaichinna an nei angin ngai thei a zuk ni bawk a. Ei vawisa khawm vawia an min tum chun a na ni zing laiin Isu Krista a nina ni teu teu lo el an hang intum hi chu a na veng veng ding a nih ti chu ei ngairuotna ringawt khawma ei ngaituo tham fe ta a nih ti chu ei zuk hril ni sien la. Chuleiin chun hi lai intumna te hi Isu Krista khan ei inchuk ta liem ta bung 9 chang 34-na khan Farisaihaiin an lo hril ta bawk a. Kha ṭum bung 9 chang 34-na khan chu Isu Krista khan dawn let a tum chuong naw a. Nisienlakhawm tu ṭum zet hin chu a lung a sen ve ta hle ning a tih. An vawi hni hrilna ni bawk a. Chuleiin chun a dawn let tawl ta a nih ti kha chang danga ei zuk hmu nawk a. Iengtin am a dawn let a ti ei hang sui chet chet chun a dawn let dan hin thil pahni pathum hmu theiin a um a. A hmasa taka chun chang 25-na hin lalram, khawpui, sungkuo tihai hung lam neu neuin indawt thlap thlapin a hung lam a. Chuonghai chu inṭhe dar tahai sin anni sung le sung, lalram, khawpui le sungkuo chu anni sunga inṭhena tlung sien la, an ngir dawk thei ding am a nih, hrat deuin an um thei ding am a nih ti kha logical deuin Isun a zuk dawn tawl a. Hi laia zuk hril tum tak chu unity, ṭhangruol, an ṭhangruol naw chun tukhawm an hrat ngai nawh ti a nih. Chuleiin chun lalram khawm a ṭhangruol naw chun a kawi dar ding a nih. Sungkuo khawm a ṭhangruol naw chun a kawi dar ding a nih ti kha chang 25 khan thudik um sa a zuk hril a. Chun chang 26-na hin Setan vekin, Setan hnawt suok chun ama le ama an pawt ṭhe tina ning a ta. Chuleiin chun Setan lalram chu iengtin am ngir thei reng reng a ti le, tiin a zuk sel nawk a. Chang 27-na a dawnna lem hin chu an bau, Farisaihai bau a suk chip ring a um a. A san chu Isuin, keiin Beelzebub leiin khawhri ka hnawt dawk in ti chun, nangni khawhri hnawt dawk ve hlakhai khan ieng power-in am an hnawt dawk ve le? Beelzebub power thoin an hnawt dawk in tina a ni chu a zuk ti khum ta. Hi laia Isu ṭawngbau a dawn letna thil hung inlang chu, Isu chau kha ni lo, Judahai lai khawm khawhri hnawt dawk hlak an lo um ve, rawngbawl ve an um ti chieng takin a suklang niin ka zuk hriet a. Inlang chieng bek naw sien la khawm Tirko Thilthaw bung 19, 13 le 14-na ei en chun, Paula hun lai khan Skeva nauhai khan khawhri hnawt dawk tum ve ti kha ei hmu a. Chuleiin chun Judahai lai khawmin khawhri hnawt dawk ti hi a hnawt dawktu, a exorcist-tuhai an um ve nih tina a nih. Chuleiin tak chun Juda, keini lo Judahai khawhri lo hnawt dawk tum ve hai khan, an khawhri lo hnawt dawk khan ieng power-in am an hnawt dawk a? Kei Beelzebub-in min tum, in tum chun anni khawm Beelzebub power hmangin an hnawt dawk in tina a nih, tiin Isu'n a zuk bei let a nih. Chuleiin tak chun an nawm, Isu'n, annihai chu nangni chunga roreltu ding an nih, a zuk ti san, na san chu. Chang 28-na chun Isu chun khawhri a hnawt dawkna san a kha khawk chieng takin a mi hril pek a. Nangni lai khawhri Pathien thilthawtheina leiin hnawt dawka an um chun lawm lem ta unla. Iem a ta an lawmna ding san, Pathien lalram in lo nghak veng veng chu nangni laia hung lut ṭan ta tina a ni el an nawm, tiin a zuk dawn nawk a. Chu chu el khela chang 29-na chun khawhri a hnawt dawk changa a sungril ei hmu thei lo, thil fe danhai, a sap ṭawng takin behind the scene ei ti ang deu hlek kha Isu'n a hung hril niin ka zuk hriet a. Chu chu lai chun khawhri a hnawt dawk changin iengtin am a um hlak a? Khawhri chu a sunga, a neitupa sunga chun inticham deuin a lo um a, huoisen deuin, neitu chang deuin. Chu chu hne thei ding chun ama neka hrat lem pakhat a zu lut a ngai a. Chu chu ama neka hrat lem pakhat a zu lut chun, chu chu khawhri chu zu khit deng a ta, chuongchun a khawhri umna, a khawhri lo kawltupa chu sanhim thei lem ding a nih, tiin a zuk hril a. Hi hi lai Isu'n a zuk hril tum chu, khawhrihai nekin kei hi ka hrat lem a nih, ka ropui lem a nih, ti a zuk hril tumna a nih. Hi ngai po po a dawn let hnung hin chang 30-na chun thutawpna, ultimatum, thutawpna a siem pek tawl a. Tukhawm ka tieng ṭhang lo chu mi do ning an tih. Ka kuom tienga hung inhlawm lo po chu indar vawng in tih. Tukhawm ka tieng ṭhang lo phawt chu a mi do ning in tih, tiin a hril khum hmawk hmawk el an ta. A nghawk ve deu ta chu niin an lang chieng khawp el Isu Krista hin hi Pharisaihai. Chuleiin chun chang 31-na le 30-na hin a vawrtawp a hung tlung niin ka hriet a. Suolna po po le mihriem naupa ngei hrilsetuhai chu ngaidamin um an tih. Nisienlakhawm Thlarau Thienghlim hrilsetu chu ngaidam ni naw ni hai, tuta le chatuon chenin ngaidamin um thei naw ni hai, tiin Isu Kristan a hril khum bur el ta a nih. Hi lai thu hi ka chin lai deu le a thu umzie ka man tak tak hma chun ka ṭi thei ve khawp el a. A bik takin revival tlung chang, thlarau chang chang, maksak deu deua umhai sel loa en lim mei mei ding an nih tihai kha hi lai chang besan hin ka lungrila lo nghet tlur hlak a. Tu chen hin mi tam tak khawma suol ngaidam thei lo ṭiin lungril ruk takin ei lo, a mi lo ṭhawng hlak khawm a ni el thei. A hre thiem lo hi lai chang hi tu chen khawmin ei lo um niin ka zuk ring a. Chuleiin chun ei hriet chieng dinga ka zuk dit chu revival laia thlarau changa risi siem rak rak, Pathien thu hril thei der lo le ngaithla thei der lo, inkhawm sukbuoi hlakhai sawiselna leia suol ngaidam thei ta lo ding tina a kawk naw ni hi, hi lai chang hin. Iem a na hi lai chang hin a hril tum tak chu, Isu khan Thlarau Thienghlim thilthawtheina leiin khawhrihai chu a hnawt dawk a nih. Nisienlakhawm Pharisaihai chun kha kha khawhrihai a hnawt dawktu Thlarau Thienghlim kha an awi nuom naw a, Beelzebub lei a nih tiin an zuk hril kha. Isu chun khawhri hnawt dawk theitu, suol ngaidam theitu Thlarau Thienghlim a um sun in awi nuom naw chun nangni ta dingin sandamna reng reng a um nawh, beiseina reng reng a um nawh a zuk tina lei a nih a. Suol ngaidam thei um sun Khawhrihai chunga thuneitu le anni chunga thuneitu, Thlarau Thienghlim an hrilsiet a, an ring naw, an awi nuom naw chun an ta dingin beiseina bo a nih. Tukhawmin a sukdam thei ta naw ding a nih ti a zuk hril tumna a nih. Entirna a zuk fie thei nawk dan dingin zuk ngai, entirna zuk pe inla. Eini laia inpelsawl deu tak dinga ka zuk ring chu Brahmin, Hindu sakhuo an caste system hi niin ka zuk hriet a. Thiempu Brahmin damloin thi hmun suolin lo um ta sienla, a dam thei dan ding um sun, khawvel po fe tlangin a dam thei dan ding um sun chu Dalit pa pakhat chau hi lo ni sienla. Chu Dalit pa khawm chun a sukdam thei dan ding chun a kut chung ngeia, a lu chung ngeia a kut an nghat ding hi lo ni bawk sien. Brahmin chun hi Dalit pa a dam theina um sun them reng reng kha lo nuom ta naw sienla, chu Brahmin ta ding chun damna reng reng a um ta naw nih. A sukdam thei um suntu a ring naw tlat leiin, a pawm nuom naw tlat leiin. Suol ngaidam theitu, natnahai sukdam theitu, khawhrihai nawtdawk theitu, Thlarau Thienghlim kha Pharisaihaiin an ring nuom naw a, an ta dingin iengkhawm damna ding a um ta nawh, chance a um ta nawh. Chu chu tak el chu hi lai chang hin a mi hril pek a nih a. Thlarau hi laia lo um ve, lo changhai zuk sawisela ngaidam lo ding anga um ti kha a kawk der naw a nih. Hi lai hrilfiena hin Hebrai bung 6 chang 4 le chang 6-na hrilfiena ding khawm khan hmang tlak a ni vieu a nih ti kha ei zuk hril ni sienla. Chuleiin chun chang 13 le 37-na, Pharisaihai suolzie chu hrilin, mihriem chu ṭhaa inlanghai sien khawm an ṭawngbau suok le an rahai hin an lungril sungril tak a suklang hlak a nih, tiin Isu chun a zuk hril pek tawl a. Hi hi eini lai khawm hmang tlak tak a nih niin ka hriet. Hmel le pu tieng inchei el hi mi ei judge-na ding ni naw sienla, mihriem an fel tam, an ṭha tam ti chu ei hriet chieng theina ding chun an ra, annia inthoka hung suok ra ei hmuhai khan ei inkhi lem ding a nih. Thlarau mi lam le thlarau taka ṭawng, ṭawng hriet loa ṭawng nasa taka thlarau changhai khawm, thlarau an chang tak tak am ti ei hrietna chu an ra bawk a ni ding a nih. An ra suoka an ṭha naw chun an thlarau chang khawm khawisawn thei a nih ti kha chieng takin hi lai changin a mi hril a. Chu lai zinga iengkim thaw theitu Thlarau Thienghlim ama chau suol ngaidam theitu Pharisaihaiin an hang ring naw tawp el kha chu thaw lo dingin ei infui ni raw se. Ṭhen lina zuk tlung ei tih. Ṭhen lina hi chang 38 le 43-na fun khawm a nih a. Hi taka hin Isu chun Jona inentirna chau naw chu iengkhawm hril sap a tum ta naw thu ei hmu a nih. Hi lai hin Pharisai ṭhenkhat vun sa met chu an la um chu ni ngei ding a nih a. Isu Kristain a vo tawl ta le, a vo tawl tahai chu dit tawk loin an la hung indawn a. An leh, nang kan awi theina ding chein sign pakhat bek mi pe rawh. Hriet inentirna inchikna sign pakhat bek mi pe rawh, an la hung ti nawk a. Hi laia sign an hmang hi a Greek ṭawng chun semeion a nih a. Hi hi semeion hi, sign hi, ziektu, Chanchin Ṭha ziektuhai chun an hmang bek naw a, a tam lemin, Mathai, Marka le Luka haiin an hmang naw a, miracle, thilmak tiin an hmang lem a. Nisienlakhawm Johan ve thung chun Isu thilmak thawhai popo kha inchikna sign, semeion vawng a hmang a nih ti chu ei zuk hril hmasa ni sienla. Bung 11-na, hi lai chang ei hrilfie ding chun bung 11-na ei lo inchuk ta kha hre zing ei ta. Baptistu Johan chu a ṭhuoihruoihai hung tirin Isu Krista kuoma, Messia i ni tak tak le i ni tak tak naw thu mi hril chieng rawh an ti ṭum khan, Isu Krista chun chieng deuin, Messia ka nih inti chi si loin, nisienlakhawm Messia-in a thil hung thaw ding popo Isaia bunga mihai quote khumin Messia a ni zie thu an puong ta a, sign a pek ta a. Chu el khela hi lai chang vek, hi lai bung vek a hin Isu hi Messia ni dinga thlang a nih ti kha ei lo hmu ta bawk a. Chu chu el khela anni lai khawhri hnawt dawkin thil mak tak tak, inchikna mak tak tak hai an hmu zing si a, tam tak el an hmu ta a. Chu chun khawhri a hnawt dawk leiin Pathien lalram an ni lai a hung tlung ding, a hung tlung a nih ti khawm chang 28-na hin Isu'n a hril ti khawm ei hmu bawk a. Chuonghai po po baka inchikna sign an la zuk hni sa chu a hril pei ta naw, a nghawk ta ning a tih. Isu Krista chun, sign pakhat hi bak hi ka pek ta naw ding cheu, inchikna inentirna hi bak hi pakhat bak hi ka pek ta naw ding cheu a nih tiin a hril ta a. Chu chu iem a na ei ti chun, zawlnei Jona inchikna kha ni raw se, a ti a. Zawlnei Jona inchikna chu iem a na ei ti chun, zawlnei Jona kha Nineve khuoa tira um a, fe pei naw lut lei khan ngapui sunga ni thum le zan thum a um. Chuong ang bawk chun mihriem naupa Messia chu a thi huna ni thum le zan thum hnuoiril sunga phum ni veng an tih ti kha inchikna a zuk pek a. Hi hi a pek, a beidawng em emna pakhat chu, nangni nek, Jona neka ropui lem kei hi ka um zing a. Lal Solomon neka ropui lem in lai ka um zing a. Mi awi nuom lo cheu, in mak thlawt a nih. Hun tawpa chun nangnihai nek hmanin Nineve khuo le Seba, lalnu Seba hai chu an chan a ṭha lem ding a nih tiin a la zuk khak nawk nghe nghe a nih. Hi Isu'n Jona inchikna a hril khawm hi an awi khawm chu ring a um bek chuong naw khawp el. Awi naw ta sa sa. Ṭhen ngana, chang 42-na le 45-na hin Isu chun tekhin thu hmangin suolna tieng an pan tul tul a nih ti Judahai chu a zuk hril khum a. A tekhinna hi a rapthlak khawp el. Mihriem sunga thlarau ṭha lo a hung suok chun hmun ṭawl danghai fangkuolin umna ding a zawng a. Chu umna ding a hmu naw chun a umna hmasa bawk chu kir nawkin a zuk en chun fai deu huoin a lo um a. Chu chu fai deu huo a lo um chu ama chau um nuom loin ama neka suol thlarau ṭha lo pasari va fielin chu mipa sunga chun an um nawk a. A hmasa nek khan nasa takin a suol zuol a nih ti kha Isu'n tekhin thuin a zuk hril pek a. Hi lai Isu'n a thil hril tum tak chu a chieng thawkhat vieuin an lang a. Nasa takin annihai ta dingin Isu chun ṭhahnem ngaiin thil ṭha a thaw a. Nisienlakhawm hlawkpui an tum der nawh. Hlawkpui tum ta nek hmanin awi nawna suol tieng an pan deu deu lem ni takin Isu chun annihai chu a hmu tawl thu hi a tekhin thu hmangin a hril a nih. Chang 46 le 50-na a tawpna ei zuk tlung ta. Hi lai chang buk hin iem a hril a, tuhai am a na Isu nu le unauhai kha ti hi lai chang bukin a mi hril chu a nih a. Hieng thuhai Isu'n a hril lai chun, a tu lai chun a unauhai le a nu an um thu a mi hril a Mathaiin. Chu chu an um thu chu mi pakhatin intibengvar deuin Isu kuoma chun, saw lai sawn i unauhai le nuhaiin an nghak che a nih ti a va hril a. Isu dawnna hi mak ve tak chu a nih. E, a ni maw, khawm hung lut raw hai se, zuk ti el nekin. A ṭhuoihruoihai a zuk kawk phawt a. A ṭhuoihruoihai a hmaa umhai chu ni ngei ding an nih a. A ṭhuoihruoihai a kawk a, hi hienghai hi ka unauhai, ka nuhai, ka farnuhai chu an ni lem a nih, tiin a zuk dawn let tei el a. Ngaithlatu mipuihai chun mak an ti ve tho ring a um a. Ieng leia hienga a dawn am a na ei ti chun Isu chun a chang tawpna tak 50-na khan a hrilfie ka zuk hriet a. Chang 50-na chun Isu chun, Pa Pathien thu zawmtuhai chau chu ka nu, ka farnu le ka unauhai, ka unau pasalhai ning an tih, tiin a zuk dawn a. Hi lai Isu ṭawngbau hi ei hriet suol kan lau a. Chieng deuin ei zuk hriet nawk theina ding chun a hma tieng chang 29-na kha ei lungrila zuk um sien la, Isuin ama ring lotu le ringtuhai, ama tienga ṭhang le ṭhang lotuhai a ṭhe hmawk hmawk ta chang 29-na khan ei lo hril zo ta a. Chu chu el khela Marka bung 3 chang 21-a chun iem a ziek a ei ti chun, Isu rawngbawl lai chun, a unauhai, a nuhai, a sunghai chun an vet amanih an sawn a nih ti thu kha ei hmu bawk a, Marka bung 3 chang 21-a. Chu el khela Johan bung 7 chang 5-na chun chieng taka ei hmu chu Isu unauhai ngei khawma an ring nawh tiin Johanin a mi lo hril pek nawk a. Chuong an lei chun, chu el khela hi lai baka vel nawka inchuk ding bung 13 chang 53-na le 58-na inkar khan Isu a khuo sunga va fein rawng a bawl a. Nisienlakhawm anni lai thil mak tam tak a thaw thei nawh. Ieng leia a thaw thei naw am a na, ringna an tlasam lei a nih. Ama an ringna an tlasam lei a nih ti kha ei hmu bawk a. Thil mak tak chu a ni ve a nih. Rawngbawltu tam takhaiin an testimony khawm hang ngaithla inla. Ko an ni a, Isu hnungzuitu ding, rawngbawltu ding a ko an ni ti rawl an hang hriet a. A harsatna lam an pal hmasa takna chu sungkuo hi lo ni rawp hlak a. Isu khawmin a pal ve met niin hi lai hin ei zuk hriet a. Nisienlakhawm Pathien lunginsietna zarin rawng an hang bawl tunga an hang fe pei chun sungkuohai chu ṭhangpuitu nasa tak an lo hung in, an lo hung inchang nawk hlak a nih ti chu ei hriet tho a. Chuong ang deu chun Isu sunghai chungchang khawm hin a tirin khang hun lai chen bung 12 ziek lai chen a ṭan tir lai khan Isu kha Messia a nih ti an ring chi naw khawm a ni el thei. Ring harsa khawm an ti khawm a ni el thei. Nisienlakhawm, a hun tawpa Isu thi hnunga rawng an hang bawl meu chun, a unauhai khawm ṭhahnemngai takin Isu ta dingin rawng an bawl ve a nih ti ei hmu thei a. A bikin James lem chu Jerusalem Council, Christian Council hmasahai laia hotu tak a hung ni ti kha Tirko Thilthawhai ei hmu thei a. Chu chu el khela Isu unaupa Juda ngeiin a lekhathawn ei Thuthlung Thar bua hin a chuong a nih ti khawm ei zuk hmu thei bawk a nih. Awle, ei hun tawp tieng ei lo tlung ta. A ngaithlatuhai, Isun a hun laia thu tawp a siem kha tu chen hin a la dik zing a, la dang naw a. A kuom tienga um dingin Isu ei thlang am, ama chau ei ring am? Hrilsietna le beidongna kara Isu chau zui dingin ei intiem am? Ama chau naw chun damna le hlimna hi a um si naw a. Isu tieng ei ṭhang tlat theina dingin Thlarau Thienghlim chun ei rengin mi sukhratin mi ṭhangpui mawl raw se. Amen.